I Faʻaʻā, ʻua fifi te manureva AF 29, te tei i te Air France, te tahi auahi tei ʻitehia i niʻa i te mau pereʻoʻo ʻo Tūraʻi Māʻa i te taime faʻarevaraʻa, muri aʻe 2 hora te maʻurereraʻa, ʻua faʻatauhia mai te manureva, e tāna nā 279 horopātete. E mai te peu ʻua tiʻa atu ʻoutou i napō nei i Papeʻete, ʻaita ʻoutou i ʻere i te hiva vaevae ʻārearea a te mau ʻoire, hau i te 12,000 taʻata tei tāpapa atu i teie faʻanahoraʻa, i roto hoʻi ia i te ʻoire pū nō Papeʻete. E faʻahoperaʻa i tā tātou veʻa tuʻeraʻa pōpō, e ʻō atu te mau tama ʻura i roto i te tuhaʻa ʻāfa hopeʻa nō te hāruraʻa ʻaito, nō te faito 16 matahiti, inaha hoʻi ʻua pau tō Haʻamoa ia rātou i teie mahana toru, e faʻaū atu rātou i te fenua Fiti i te tahua a Pater. Terā, e faʻahaʻamanaʻoraʻa i teie taime nei, 13 fetiʻa piru i mauhia mai e tō Farāni, tōna auraʻa ia e maraʻa faʻahou mai ia te ʻāpaparaʻa a Farāni i roto i teie heiva tūʻaro nui, mai tā ʻoutou i ʻite mai ra i roto i teie tāpura o tei faʻatiʻahia mai nō tātou, te tahi parau nō teie heiva tūʻaro nui, mau fetiʻa o tei mauhia mai e Kauli Vaast i te pae hopeʻa nō teie heiva tūʻaro nui. I muri mai i te horu e tē tohu atoʻahia ra te tahi fetiʻa nō te parau o te heiva tūʻaro nui o te Patiafa, inaha hoʻi e tataʻu atu tō tātou ʻaito Teuraiteraʻi Tupaia nō te pupu a Farāni i teie pō. E te manuiaraʻa mai o Kauli Vaast, ʻaita te huiraʻatira nō Vairaʻo i haʻamārirau nō te ʻāpeʻeraʻa iāna, ʻua huro te feiā mātaʻitaʻi i mua i te ʻāfata teata nō te tururaʻa e nō te faʻaitoitoraʻa i teie tamaiti nō te fenua nei. Tei mea ra te mau tātararaʻa hau atu a Hemanumanu Tei i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Oriano Tefou rāua ʻo Mike Leral. I Vairaʻo, ʻaita atoʻa te mau ʻutuāfare i haʻamārirau nō te ʻāpeʻeraʻa i teie nei ʻaito māʻohi ia Kauli Vaast. E tataʻuraʻa tei tīaʻi noa na e rātou, inaha e tamaiti tei paʻari i roto i teie mataʻeinaʻa. I tō rātou reo, e matara mai hoʻi teie taureʻareʻa. Hiʻo ra te ʻare ra, mea maitaʻi roa te ʻare tē haere ra mai. Tē taumua noa mai ra te ʻare. Tē hiʻo ra ʻo roto terā e piti ʻare tāna faʻahiahia mai, mea faʻahiahia roa. Haere Kauli, faʻaitoito, te makani o Soti. Ah oui, tout le quartier va vivre. Parau mau roa teie. Te taʻatoʻaraʻa o te aroā terā e ʻāpeʻe ra iāna, rātou terā e tīaʻi noa ra i te mau nūmera. Nō mātou rā, ʻōna iho ā te matara mai. Teie tamaiti, mai tōna mai ānei nei, ā tōna haereraʻa mai nei teie ʻare, e te mahana ʻua rahi ʻōna, ʻua ʻite roa ʻōna i te faʻahoʻi, e teie ʻare tāna e faʻaheʻe ra. ʻAita iho ā te manaʻo i hape, ʻua matara roa mai ʻo Kauli Vaast i roto i te tuhaʻa ʻāfa hopeʻa. ʻUa tupu te ʻoaʻoa i niʻa i te mata o te mau ʻutuāfare, tei faʻaʻuta i tō rātou nei tiʻaturiraʻa i niʻa iāna. Si, ʻoia, ʻua mataʻu iho ā vau. Terā rā, ʻua faʻaroʻo vau i te mau taʻata i te tuō noa raʻa, i nā ʻō e au i te parauraʻa ē, tē huro mai ra paha, ʻaore tē ʻoto mai ra. Donc, je suis contente d'entendre, bah, qu'en fait, il est passé. Tei pāpū, ʻua haru mai ʻo Kauli Vaast i te pera paio i niʻa i te mau ʻare nō Havaʻe. ʻO ʻoia te ʻaito nui nō teie tataʻuraʻa hōrue i te haupoʻo. Rā, i Papeʻete 10, nā hoa rahi tei tāpapa atu i te peho nō Paʻofaʻi nō te tururaʻa ia Kauli Vaast e ʻo Joanne Defay, rāua toʻopiti tei toe mai nō te pupu a Farāni, nō te aro i te feiā hōrue hoʻi rā nō rāpae mai, pūʻohuraʻa Rarahu Mahaʻa e ʻo Laure Philibert. I te ʻāua nō Paʻofaʻi, i te hora 11 te hatuaraʻa ʻāfa hopeʻa i ʻiriti mai i teie mahana hopeʻa nō te tataʻuraʻa hōrue, ʻo Kauli Vaast tei ʻōmua mai, tāpirihia mai ʻo Joanne Defay, matara mai nei ʻo Kauli, ʻāreʻa rā nō Joanne, ʻua tāpapa ia i te fetiʻa veo. ʻUa ʻoaʻoa roa, mea ʻoaʻoa roa te mau taʻata e haere mai nei i te ʻāua nō Paʻofaʻi, e tē tiʻaturi nei mātou nō terā, nō tēnā tataʻuraʻa hopeʻa, e tē tiʻaturi nei mātou iāna. Fetiʻa ʻauro, tā tātou e tīaʻi ra. E fetiʻa ʻauro, e ʻere te mea, te moni ʻo ia argent, e fetiʻa ʻauro hoʻi. I niʻa noa i tōna 22 raʻa o tōna matahiti, huroraʻahia te iʻoa o Kauli Vaast, ʻa tahi ra fetiʻa ʻauro i haruhia mai e tō tātou nei ʻaito tāne i roto i teie heiva tūʻaro nui i te pae o te hōrue. E māuruuru maitaʻi i te Atua, māuruuru nō teie mahana e tae noa atu, e te manuiaraʻa mai teie tamaiti Tahiti tā tātou. Māuruuru maitaʻi. ʻOaʻoa te rahi, ʻoaʻoa te rahi tō mātou i ʻō nei, Paʻofaʻi nei. Terā ia te mea nehenehe e parau atu. Te mea ʻoaʻoa nō tātou, pauroa i niʻa, nō Māʻohi mā. Il a été fort. ʻAe, mea itoito, mea itoito, mea teie, ʻaita atu ia. Les Polynésiens sont fiers. ʻAue, ʻoaʻoa Pōrīnetia, terā nūnaʻa Māʻohi, ʻoaʻoa hoʻi ia rātou, nō te mea Kauli Vaast, ʻaita atu ia. Une immense fierté. ʻUa ʻoaʻoa rahi nō tātou taʻata Māʻohi, ʻua ravehia teie faʻanahoraʻa nō te Heiva Tuʻaro Nui nō tātou iho ā ra. ʻUa hinaʻaro ʻia manuia iho ʻo Kauli Vaast, māuruuru i te manuiaraʻa mai nō tātou. Kauli e Vahine, hein, qui nous représente sur cette épreuve de surf. Donc, un grand māuruuru d'avoir gagné pour nous tous. Teʻoteʻo iti rahi tō te feiā mātaʻitaʻi, inaha, tamariʻi hoʻi teie nō te fenua nei. Nā te mana o te Hāvaʻe i tūraʻi i teie māʻona i te tiʻaraʻa mātāmua, i ʻau roa ai Kauli i teie mahana. Terā hoʻi tātou ia e parau te haʻapōpō maitaʻiraʻa ia i teie taureʻareʻa ia Kauli Vaast, te amoraʻa mai tō tātou nei roʻo i roto i teie Heiva Tuʻaro, tei mea atoʻa ia nō tātou e ʻōpani roa ai i teie ʻāpī Heiva Tuʻaro Nui. E parau ʻāpī atoʻa rā nā tātou i teie pō, ʻua fifi te hōʻē manureva teitei te Air France i teie poʻipoʻi nei, e manureva teie ʻo tei tārenahia nō te reva i te fenua Marite, ʻaita rā i tae, inaha hoʻi ʻua ʻitehia te tahi auahi i te vāhi o te mau pereʻoʻo tūraʻi māʻa i te taime faʻarevaraʻa te manureva, teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu a tō mātou hoa papaʻi veʻa Tauhiti Tauniua Musan, niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Thomas Chabrol. Piti taime tō te manureva teitei te Air France faʻaʻohuraʻa ia Tahiti faʻaʻaimua i te mata taʻata, teie rā nā roto i te rāveʻa o te natirara te fifi i fārereihia i te manureva AF 29. E 28 minuti maʻiri i te hora 1 i te avatea, tē tau mai nei te manureva. Nā mua aʻe i te hora 11, ʻua hau ā te taʻata i te auahi i roto i te hōʻē pereʻoʻo e faʻaʻohipahia ra nō te ʻōpereraʻa i te māʻa. Mai reira, ʻua faʻanaho te mau ʻihi reva i te mau arataʻiraʻa pārururaʻa taʻata, ʻua faʻaoti te pairati e faʻahoʻi mai te manureva i Faʻaʻā. E i ʻō nei, i te tahua tauraʻa manureva, ʻua faʻatiʻahia te puārēraʻa ʻati i raro aʻe i te arataʻiraʻa a te tōmitera teitei. 20 pereʻoʻo e 54 faʻehau tūpohe auahi nō te mau ʻoire atoʻa nō Tahiti tei tono rūhia i Faʻaʻā, topa te hau o te mau horopātete tō rātou mau ʻutuāfare. En tout cas, deux fois, on a essayé de... Piti taime te manureva i te tāmataraʻa i te tau, e mea pūai te mataʻi. Pas de panique, juste quand on remettait les gaz, les gens étaient peut-être un petit peu déçus, mais quand on a atterri, tout le monde était soulagé. Rave rahi te taʻata i roto i te manureva, tei pure. ʻUa haʻapaʻo maitaʻi te mau ʻihi reva i tā rātou ʻohipa, ʻua rave atoʻa te pairati manureva i tāna tuhaʻa, ʻaita, mea maitaʻi roa mātou. 279 horopātete i tāpurahia i niʻa i teie tere, tonohia rātou i roto i piti hōtēra i te tētē Air France, ʻa tiaʻi noa atu ai ʻia rere faʻahou te manureva, e faʻaʻoromaʻi ia rātou 12 aʻe hora, ʻia ravehia te mau hiʻopoʻaraʻa hou, ʻa tāpura faʻahouhia ai i te tahi atu rereraʻa. Terā te tahi atoʻa faʻanahoraʻa, i napō nei ʻua manuia te faʻanahoraʻa hiva veve a te ʻoire pū, i roto i te ʻoire pū nō Papeʻete, i au te tōmite faʻatere, hau i te 10,000 taʻata tei tāpapa atu i te faʻanahoraʻa, ʻua hura mai tō Papeʻete, Pīraʻe, Taiʻarapu, Toʻoʻa o te rā, tō Moʻorea mā, e te vai atu ra, ʻia ʻāmuihia rā, 11 ʻoire tei faʻahanahana i te hiva veve ʻārearea, i rotopū ia rātou, tō mātou hoa papaʻi veʻa Merete Ato e ʻo Nicolas Perez, tā rāua mau haʻapāpūraʻa. Purapura te mau pereʻoʻo i napō nei, e ʻunaʻuna atoʻa te hōhoʻa mata o te feiā ʻori. 2600 rātou tei porotēraʻa i te aroa nō Pōmare. ʻUa tae rahi mai te feiā mātaʻitaʻi, te vai ra ʻo tei faʻaunauna atoʻa ia rātou mai ia Automne. E ʻoaʻoa roa nō mātou, ʻārearea maitaʻi tātou, nā roto i te hau, te here, tāpaʻo te aroha ia tātou pauroa, te mau parau uʻi ʻāpī, mea itoito roa. ʻOaʻoa roa, nehenehe atoʻa e parau ē, mea faʻahiahia roa nō te uʻi ʻāpī o teie nei tau. Māuruuru roa nō te mau taʻata atoʻa ʻo tei paʻepaʻe maitaʻi i teie ʻohipa, tāpura ʻohipa. ʻIa ʻoaʻoa maitaʻi tō te uʻi ʻāpī o te fenua nei. 12 pereʻoʻo i faʻaunaunahia, pūnaʻa ʻoia te vai uta ʻāru e māhina e te vai atu ā. 11 ʻoire tei ʻāmui mai. 60 mirioni farāne te faito moni faʻataʻahia nō te hiva vaevae, tā te ʻāmuitahiraʻa ia i faʻaʻohipa maitaʻi nō te uʻi ʻāpī e te nūnaʻa atoʻa. Te roaraʻa o te ʻāvaʻe Tiurai, ʻua roaʻa ia te tahi tāpura ʻohipa nō tā tātou mau taureʻareʻa, ʻeiaha rātou ʻia ʻōvere nā roto i te ʻoire, taʻa ʻē noa atu i te mau heiva mataʻeinaʻa ravehia ra i te mau ʻoire, taʻa ʻē noa atu i te mau heiva rau i tupu i roto ia Pōrīnetia taʻatoʻa, ʻua riro atoʻa te hiva vaevae ʻei rāveʻa nō te faʻaʻanaʻanataeraʻa i tā tātou mau tamariʻi. E te reira hoʻi te poroʻi o tā mātou nei ʻāmuitahiraʻa, nō te mea, tē vāhi iti ra te mau taureʻareʻa e tano hoʻi faʻanaho mai hōʻē faʻanahoraʻa nō rātou. Tamariʻi teie nō te fenua, rātou te riro mea faʻatere nō tātou ananahi. 20 matahiti teie nei, ʻaita ʻo Papeʻete i fāriʻi faʻahou te hiva vaevae, e ʻua purapura i nā pō nei. ʻUa manuia te ʻōpuaraʻa i faʻanahohia mai e te ʻāmuitahiraʻa. Faʻaʻoaʻoaraʻa tē turupāpū nei i tō tātou mau ʻaito o te horue, Kauli Vaast e Vahine Fiero. Terā faʻanahoraʻa ʻo tei riro i te faʻaʻāpī faʻahouhia i teie matahiti. I mua nei, terā mai Papeʻete, haere roa tātou i te fenua Taratoni, i muri aʻe i te huehueraʻa poritita i tupu i te fenua Taratoni, ʻua maumau roa te tereraʻa ʻohipa o te mau taiete heruraʻa repo nickel i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, i niʻa i nā toru taiete i te fenua Taratoni, hōʻē tei faʻaara e ʻōpani i tōna mau ʻūputa, te tumu, ʻaita e taʻata ʻōna nō te hoʻo mai i muri. Teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Mere Teato e ʻo Esther Cuneo, i niʻa i te mau hōhoʻa a TVA, AFP e Outremer 360. Hepetoma i maʻiri, ʻua topa te faʻaotiraʻa e ʻōpani te taiete Koniambo Nickel SAS. 1200 rave ʻohipa tē ʻōpuahia ra e te hāti i te 31 nō ʻātete. 50 anaʻe rātou tē tāpeʻahia mai nō te haʻapaʻo i taua vāhi. 1611 miria farāne te tārahu e toe ra i te taiete i te ʻaufau. ʻO Glencore, ʻo nā Peretāne e Herevetia teie e fatu nei 49 i niʻa i te hānere o te taiete. Mai tōna raʻi hoa faʻatearaʻa iāna i taua taiete i te ʻāvaʻe fepuare ra, tō KNS ʻimi noa raʻa i te hōʻē ʻona ʻāpī. ʻUa fifihia teie tuhaʻa ʻohipa, fifi nō te mea e fifi atoʻa te mātete i te pae o te ara atoʻa. Teie mahana, ʻua ʻaʻano roa atu i muri i teie mau ʻati i tupu i te fenua Taratoni. Tei roto atoʻa nā taiete e piti e toe nei i te pae o te nickel i Taratoni i te fifi, i mua i te raveraʻa a te mau taiete ʻInitonetia, rātou tē turupāpūhia i te pae o te faufaʻa e te fenua Taina. Nō te huru o te mātete i te ara, ʻua ūhia mātou i te mau taiete ʻInitonetia, e nō te tārifa o te ito, ʻua horo te mau fatu tuhaʻa taiete, e ʻua faʻaea rātou i te turu i tā mātou taiete, nō te mea ʻaita rātou e ʻāpīhia. Faʻaotiraʻa teiaha nō te fenua Taratoni teie e faʻaruru i te fifi rahi i te pae o te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa. I teie mahana, taiʻohia 260 miria farāne te faito moni i au te mau tūʻinoraʻa, te mau vāvāhiraʻa. E ʻaita i taiʻohia te pou o te mau taiete. Mahana maha i maʻiri, ʻua fāriʻihia te mau tiʻa Taratoni e te peretiteni hau repupirita Emmanuel Macron i Paris. 30 miniti te maoro nō te ani ʻia faʻanuʻuhia te māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa rahi, e ʻia ara ʻoia i niʻa i te fifi i te pae o te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa, faʻaruruhia e rātou, i au te mau faʻahuehueraʻa i tupu. Te fifi mātāmua, te haʻafataraʻa ia i te mau purōmu, ʻua turu mai te hau nui ʻaita rā i navaʻi. Te ʻohipa e rū ra nō te mau ʻāvaʻe i muri, 20,000 feiā ʻaita e ʻohipa faʻahou tā rātou. E fifihia te fenua i te pae o te ea, e ani mātou i te pū nō te ea a te hau, nō te turu mai ia mātou i te reira taime. Mea fifi roa ʻino, i te pae o te oraraʻa taʻata atoʻa, iāʻu e hiʻo, e au ē ʻua faʻaruʻehia mātou ʻa tau ʻāvaʻe i teie nei, e aniraʻa pāpū teie o te nūnaʻa nō Taratoni. I muri i teie fārereiraʻa, ʻua faʻaoti te peretiteni e faʻanuʻu atoʻa te māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa rahi nō Taratoni i te ʻāvaʻe Titema i te matahiti i muri. Terā mai te fenua Taratoni, hoʻi atoʻa mai tātou i te fenua nei nō te faʻahiti te parau nō te faʻaʻetaʻetaraʻa tino i te pae hoʻi ra o te tuʻeraʻa pōpō nā te mau taureʻa faito 16 matahiti. ʻUa manuia tō tātou mau taureʻareʻa nō te pupu Tama ʻUra i mua i te pupu nō te fenua Hamoa, nō te toruraʻa o tā rātou haʻuti. ʻUa faʻaʻite mai tō tātou mau taureʻareʻa i tō rātou pūai i nā pō nei, i niʻa i te tahua Pater, tōna auraʻa, e ō atu ia tō Tahiti i roto i te tuhaʻa ʻāfa hopeʻa nō te haruraʻa ʻāuʻa o te mau taureʻa. Teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Naya Bennett e Olivier Huc. Muri mai ia Toromona e ʻo Taratoni, ʻua upoʻotiʻa mai ʻo Tahiti, piriaro 2-2 i mua ia Hamoa. Pōpō tuʻehia ana te poro, ʻāfaro roa i niʻa i te upoʻo o Rohan Tereroa. Hou te hoperaʻa o te tuhaʻa mātāmua, e roaʻa ia Hamoa i te tītō atoʻa i tāna rē, pōpō tuʻehia e Edward. ʻAita rā te reira i faʻatopa riʻi noa aʻe i te mōrare o Tahiti, tei mea hopeʻa o te hautiraʻa tō Anuhea Arapari, tītōraʻa i te piti o te rē. Ah, ça n'a pas été facile, on a ʻAita i ʻōhie, ʻua tāpeʻa mātou tae atu i te hopeʻa, ʻoiʻoi mātou te tītōraʻa te rē mātāmua, hau te hoperaʻa o te tuhaʻa mātāmua, ʻua hoʻi mai rātou. ʻAita rā mātou i faʻaruʻe te mea hopeʻa, tē ō faʻahou mai nei tā mātou pōpō. ʻAita atu ia e ʻoaʻoa. Oui, trois matchs, trois victoires. Toru hautiraʻa, toru manuiaraʻa, te fā, te haruraʻa ia te tiʻaraʻa mātāmua tā tātou pupu. E faʻaau mātou ia Fiti, mai te peu e upoʻotiʻa mai mātou, e ō ia mātou i roto i te haruraʻa ʻāuʻa nō te ao nei i te fenua Qatar. Qatar en 2025. Nō te tuhaʻa ʻāfa hopeʻa e faʻaau atu ʻo Tahiti ia Fiti, hautiraʻa faufaʻa roa teie nō te tāpeʻa i te ʻāvaiʻa, te ōraʻa ia i roto i te haruraʻa ʻāuʻa nō te ao nei a te FIFA. Rā faʻaitoito faʻahou i tō tātou mau taureʻareʻa nō te pupu Tama ʻUra. Tarahoma, nā teie atoʻa tumu parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou nō teie pō, mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou, maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, haʻamanaʻo rā i roto maʻa taime iti tā tātou veʻa rautihia mai te reira e Atena Milcam, e teie pō, i niʻa atoʻa i te mau hōhoʻa o te hītiri haʻapaʻainahia i nā pō nei, i te pae hopeʻa o te hiva vaevae tā tātou e taʻa ʻē roa ai. Fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, e ʻia ora na.